Volim reći da ono u 100% slučaja, kaže da ne budi budala, furaj svoju priču, radi šta hoćeš, međutim nije, niti čovjek to može odraditi. Sve opet zavisi od društva u kojem si. Trudim se da sebi kažem da sam sam sebi dovoljan i da se napomenem zapravo da sve ono što ja pričam drugima o svom rodu, o tome kako se osjećam ugodno u svojoj koži, kako se napokon osjećam ugodno u toj svojoj nekoj rodnoj nebinarnosti, ponovno sebi izmantraš te stvari, podsjetiš se da si vrijedan i da nema razloga da razmišljaš tako, mislim sve kognitivno valjda. Na početku, naravno, u nekim najmlađim danima to je bilo potiskivanje, negiranje. Onda nekako kasnije se to polako razvijalo u to nekako samoprihvaćanje i nekakvu manifestaciju na van gdje mi je tranzicija zapravo bila pomogla. Dok sam bila u tranziciji, sad više nisam. Međutim, u jednom trenutku je tranzicija nekako postala outdatani način nošenja sa osjećajima i sa unutrašnjim sobom, ne znam kako to nazvat. I nakon tog, kad sam prestala sa tranzicijom, onda sam nekako krenula u temeljno istraživanje svog uma, svog načina razmišljanja, odbacivanje ideja koje nisu u skladu sa mojim unutrašnjim emocionalnim bićem i jednostavno uvijek pokušavam biti svjesna načina na koji razmišljam i ne dopuštam da mi to utječe na moje spontano izražavanje u svakom trenutku. I onda bi počeo strukturirano razmišljati o tome od kud te misli dolaze, čime su uvjetovane, što je utjecalo na njih, jel su mediji, jel su drugi ljudi, njihovi komentari, transfobni ili tako nešto slično i jednostavno sam se koncentrirao na ono kako se ja osjećam iznutra i što je meni važno i što je meni bitno i presto sam jednostavno nije mi bitno ako ću se uklopiti ili ne, osim ako mi je život ugrožen. I jednostavno sam se počeo izražavati spontano, onako kako to meni odgovara, kako se ja osjećam iznutra. Odmah se zaustavim u sekundi i pomislim ne, to je transfobno. Znači sam sebe zaustavim, naglas sebi kažem ne, to je transfobno. Ako nešto, šalim se s nečim što je kao transfobno ili na svoj račun ili na tuđi, opet se zaustavim i kažem oh my god, nemoj to govoriti, to nije okej. Mislim da je jako bitno raditi na svom sopstvenom samopouzdanju, bilo samostalno, bilo kroz priču sa organizacijama, ljudima koji su već prošli kroz isto, ljudima koji prolaze kroz isto, razmjene iskustava, ali sa tim primarnim nekim ciljem jačanja sebe kao osobe, da bi ti onda, ajde recimo, manje bitno bilo šta drugi ljudi misle, da možda napokon živiš svoj život kako treba. Shvatite kako je počela, kako funkcionira i polako budite otvoreni da shvatite način na koji možete završiti transfobiju u sebi. Jer kada transfobija završava u meni, transfobija završava i u svijetu. Ne radi toga jer će završiti nakon nekoliko godina, jer će ju društvo s vremenom prihvatiti, jer kad vidi da ja više nisam autotransfobna. Ne, nego kada transfobija završi u meni, ja više nemam emocionalnu reakciju na takve ideje i ja više nisam žrtva takvih ideja, nego mogu slobodno i spontano živjeti ono što jesam. Pa isto ovo što sam ja napravio, da jednostavno razmisle o tome što su oni kad cijeli svijet nestane. Mislim da trebaju da rade dosta na sebi i da prihvate sami sebe, iako nemaju nikoga pored njih da ih podržava, oni moraju sami sebe podržavati jer to je samo prihvaćanje i to dolazi iznutra, da budemo ok sa tim, da shvatimo da u biti društvo što nam govori da mi nismo u redu, što smo trans, da shvatimo da jesmo zato što nas ima toliko na sve strane i ako pronađete bilo jednu trans drugu osobu, znate da niste sami na ovom svijetu, da imate s nekim podijeliti svoja iskustva.